Praise the Lord, ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, tini ni sal 1 tarik December, chwng naisingmani molo hapkha, Jisuno naisinglaimani mol. Ang koktisalni reading rogo norokno kok kwcharkha, omo wngkha khatungwi chini sumsokrokni kha kiphilnani jora, tei chini sumsokrokno uansugwi aborokno khibiwi Jisuni thani-o phainani jora. Tei Jisuno chini kha-o yachaknani bagwi sakno kwthar khainani jora. Praise the Lord. Hallelujah. Tinini reading rok chwng nugo. Jisaya diari bwchapni chapter 4, 2 ni simi 6. Oro porikha khe chwng nuknai je Kaitor bono poito khainai Israelni bororokno kok kwcharmani. Norokni bisingni soknai pholarokno ang nornai. Norokni bisingni hamya klai tongnairokno ang hamrwnai. Norokni bwrwi sak hamya wngnairokno ang hamrwnai. Ang norokno kaham khe thonnai, tei joto hamya chayani ang norokno kati rwnai, tei ang norokni bagwi choba khainai, tei ang nini Kaitor, nini Subrai wngnai hwnwi chwng nugo. Ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, tinini o puila porimao Jisaya diarini bisingtwi Kaitor kok sana naio, ani thani phaidi. Ani thani-o phaidi, ang norokno Soitanni yakni kati rwnai, tei o swngcharni hamya chaya yaknibo ang norokno kati rwnai, tei ruksukni yaknibo ang norokno kati rwui tonnai. Tamoni bagwi himale ang nini Kaitor nono belai kheno hamjago. Tamoni bagwi himale ang nono hamya khe nuknani muchungya. Ang nono dukhuo khe nuknani muchungya. Ang nono joto jorao-no khatungwi khakchangma bai, tongthokma bai khe nuknani muchungo. Aboni bagwi ani thani phaidi, ang norokno khakchangma rwnai hwnwi tinini o puila reading-o Kaitor chwngno kok kwcharo. Tei tinini Gospel, Mathai chapter 8 ni 5 ni simi 11, belai kheno uansukjaknai, omo wngkha chini poitono twiwi. Oro chwng nugo Jisu Kapharnauno hapkhe Rumni sengkrak okra khoroksa bo bai malaiwi bono hai hwnwi koikha, "Hodasa, ani seleng nogo hamya klaijak, kisa phano bachaui manya, belai khe klai tongkha." Rumni sengkrak khoroksa, English bai khe hwno century. Century mane khe a sengkrak bokhorokni uklogo 100 jon sengkrakrok tongo. Tei 100 jon sengkrakno naikini khlainai khoroksa kotor, khoroksa twiphang. Rumni, chwng saui mano kisa diyaui naina nango. Rumni sengkrakrok Jews rokno chajakya. Borok Judai Israel rokno chajakya, borok borokno sason se khlai tongo. Borokno borokni muchungma twi khlai mano. Borokno bwtharna muchung khe borok bwtharwi mano. Borokno alongo chopna muchung khe borok alongo chobwi mano. Tei borok Kaitorno poito khainai borok ya. Tei Kaitorno kirinai borok ya. Tei soidomni samungno borok hamjakya, aborokni against, aborokni biruddhi samung khlainai. Aswk omo hai bororokni bisingo tini a Rumni sengkrak khoroksa belai kheno Jisuno uanama chari rwkha. Bo sakha, Jisu bono hai hwnwi sakha, "Ang nini nogo phaiwi bono hamrwano." Aphuru a Rumni sengkrak bo hai hwnwi sakha, "Ihi, hoda, ang le chukya nono ani nogo kasa rwnani. Ang bo khoroksa sengkrak, ani logio kwbangma bororok tongo. Ang borokno yang thangni khe borok yang thango. Ang borokno omo hai khlai di hinkhe borok omo hai khlaio. Nwng bo hoda okra, nwng bo phan gwnang. Nwng ani takhukno hamdi hinkha khe bo hamwi thangnai," hwnwi sakha. O kokno khwnaui Jisu belai kheno uanajakha, tei bo bono rwktharnai bororokno bo hai hwnwi sakha, "Ang Israel rokni bisingo phano bo hai poito gwnang borok nukya kho." Ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, tini a sengkrak Rumni bo poito kwrak wngwi Jisuno koiphama bai tei Jisuno bwkha berama bai bini a request bo je koimani bini selengni bagwi a seleng Jisu bai hamrwui rwjakkha. Ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, tini diyai naina nangmani. Tini a Romni a sengkrak bo saui mano bo bo jagani borok. Bo bomo hai khlai tong. Bo sumsok gwnang borok da, na chaya bai kupulung da, bo bebakno saui mankha. Tei bo Jisuni a kokno khnakha, Jisu hamyano hamrwo. Tei bo a kokbo khnakha je Jisuno chuknohani a lama hwnwi. A sengkrak bo a kokno poito chakha. Ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, jora jorao chwng poito khainairok, chwng pogwi thango, chwng bo jagani phai, chwng bo level-o tong pogwi thango. Ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, chwng muitu narwkna nango, chwng Kaitorni bwskango mungsa boya. Chwng Kaitorni bwskango mungsa boya. Kaitorni thani-o chwng abono koinene wngnani nango. Kaitorni thani-o koinene wngnani nango. Chwrai bwsa hai wngnani nango. Tini a sengkrak naidi, bo bwswk koinene bini a takhukni bagwi surinani bagwi Jisuni thani phaikha. Ani Khristoni takhuk tei bukhukrok, aboni bagwino tini nwng angbo uansuknani nango. Phaidi chwng chini takhuk bukhukrokni bagwi Kaitorni thani suri laiono. Phaidi chwng chini takhuk bukhuk hamya chaya wngwi tongnairokni bagwi Jisuni thani phai suri laiano, Jisu borokno hamrwjadi hwnwi. Phaidi chwng bo haino o Romni sengkrakni poito hai khe, poito kwrak khe Jisuni bwskango koinene khe chini takhuk bukhukni bagwi suri laiwano. Chini o surimani bisingtwi bororokbo hamari mannai, tai chwng koinene wngma bai Jisu bai sokat rwjaknai. Aboni bagwino tinini o reading rok muitu khlaio, kha ta baidi, khatonma tondi Jisuni thani-o. Naidi, chwng tini nugo, puila porimao Israel joto bororokno Kaitor kok rwkha, "Ang norokno hamyani ham rwnai, ang norokno kati rwnai." Tei tinini o gospel-o chwng nugo, Jisu sak baithang hamyano ham rwmani, chukya borokno chuk rwmani, sumsok gwnang borokno nakarmani chwng nugo. Tabuk chwng o Jisuno naisingwi tongo. Tabuk chwng a Jisuno naisingwi tongo. Ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, aboni bagwino ang norokno sakha je koktisalni reading-o hus khe tongdi. Phaiglak hwnma jorao no Subrai phainai. O Christmas ni mol, obono chwngno muitu khlai rwo, chwng tabuk hus khe tongnani jora, sumsok bai hakchal khe tongnani jora, chwng saui manya buphuru chini Subrai phaino. Chini samung Jisuno naisingwi tongnani, sakno kwthar khlaiwi, sumsok bai hakchal khlaiwi, tei tinini kothoma kaham chwngno sao, Romni sengkrak hai koinene borok wngdi hwnwi. Phaidi ani Khristoni takhuk bukhukrok, chwng Kaitorni bwskango koinene wnglaiwano, tei chini takhuk bukhukrokni bagwi phaidi chwng Kaitorni thani-o yapharwi suri laiwano. Subrai Jisu norokno hamari khlai tongthung. Amen.